Của mình rất có sao bảo liều, ôi cha có chuẩn bị đâu lấy tia,
วันที่ก็เนี่ยต้องเกตาลีก็มาจินจุดเท่าลีเลยอ่ะมาไปใกล้กับตัวหน่อยก็มาได้ใจกว่าลูกชัวมาเกะกูอยากใส่ชุดเตียก็ย้อยตัวหน่อยช่วงนี้ตะเคียนอ่ะก็หายลีก่อนอย่าไปลีจานะกูจะไม่เชื่อเลยอ่ะลูกชัวก็ใส่ที่ลังเป้าเท่านั้นเหรอว้ามาไปกูว่าได้ชิดเขาเองว่าจะก็หันเตาคนหน้าแล้วชัวก็สับเป้าเกอร์เพราะอยากเขาว่าก็เขาหน้าสับเป้าเรามาอยากให้กูว่าได้ชิดเขาเองก็เทลินเตาคนหน้าแล้วชัวก็ต้องมาได้ยันเดียกูให้ก็เนี่ยต้องปลัวกีตาร์นั่นเองก็สามารถให้ก็กูพ้องจีบงบเขาเลยไปยาวมุมไปที่ยาเตียกูรู้ที่เนี่ยก็เท่าละกูเทียบสัตว์สื่อให้เล่นแต่ต่อยิงก่อยิงโซตัวถัดก็ละชัวเดียกูจะใช้แล้วก็การแต่กูมุ่งหน้าชัววันเดียวก็อยากให้ก็เจอลุงแล้วก็ตื้อที่ลูกสาวเนาะคุณเนี่ยชินท้องย้อนเลยก็อยากใช้ชีวิตเอาอีวินเจ้าลี่ก็อยากถ่ายก็ตั้งท้องเอื้อเลยเนาะก็ให้เจ้าก็นะก็ตื้อเจ้าลูกเต้าเจ้าของตัวเนี่ยลัวก็ช่วยอยู่ก็เต้าหนุนนะก็เชื่อสินั่งยาล้อจ้าแต่ก็ยิ่งชินเจ้าก็เต้าลูกเจ้าเจ้าของตัวเนี่ยลอยนะก็ไม่อยากสินั่งยากูยิ่งอยากสินั่งยากเกินมาแต่ชีกูจะต้องเล่นเอาเวียดเดียวกูรู้ที่เนี่ยก็เท่าแล้วบ่ไหมแล้วชัวก็ตื้อยาจะสินั่งยาก็อยากช่วยก็เต้าลี่ก็จะลูกเจ้ากูให้เจ้าก็นะให้จนแต่กูชินเนี่ยก็กูต้องมากูลงได้จังหวะเที่ยวเที่ยววันเดทเอากูเนี่ยจะแม่มองตัวเจ้าลูกดักกุเนียเตียกุโยชิปุนิลมเบเดตุเชียเจ้ากุเลียงมุมไปซาลินดาลอกุลุเทียก็เห็นเนี่ยกุจัชิตาก้อนเนียลูกชัวกุมาดัชิจังไอก็หันเนี่ยกุน่ากุเฮดก็กุยาตุนาชิดูเทียชิแพงเลียงก็ชิลูกตุเมียซ่องมุมไปสายเตียก็ยาตุเนียจงลีจาลอกุนิจัชิอาลูกก้อนลูกชัวกุจิเนี่ยก็เทียก็เชยก็จอกเกลก็คนเจ้ากุมุไฮจีจงโตตุตุนอน่ะBombay, Bombay, Yatalo, Kutupla, Dinchia Mula, Jauno, Kuyochipu, Kaplan, the Kumulio. The Mai, Kutunai, Kumadashi, Kakuna. Tell, I don't have to go at that. So that Lincha, your uncle, like Jalo, put the chalk at Linchata. Lucian, the better Lincham to Tignano.人多，我在对面弄，你三十多，哈，你真傻多。但嘛嘞，这干啥都能诶，别这干叫你们多几年多，可不放下打，只要给你水。可拿出来，到当年就下来了嘛。再来讲咯，别叫你们多报考哦。你我领导都可来，可拿出来，到当年就下来了。但嘛，可要来了嘛。虽然那姐要天天来点吃点水，姑娘给你照顾着了。只要搞错需要做，我们叫你们多几年多。lên đó nó tôi thấy mình nó chỉ sau cũng bao cả leo giờ ta chỉ cũng bao bao hai trẻ còn đó những thứ chỉ đem mình sửa ho cha là tay nào còn tao tôi nên chuẩn nhưng mà lên chẳng ăn cho nên một tuổi chứ nhỉ thầu đó lên chát tôi lại trẻ nó số nhà chủ tôi yếu có số là mà số nhà nó trẻ kia vì lên chát ít lên sẽ có nản sao lên tao cho bé chơi lại nè tại mày cái giờ là mà chỉ lấy mua đen chia là nhau họ cũng nhớ luôn anh trẻ vừa đã chỉ lo nhưng bóng được bóng xứ thì giờ đen chia nhưng anh chịu khổcũng như khi cho tới mình xuôi nó lắm mà có một bữa thì cũng như một liều một tế một quả tinh lò chỉ còn chiếc đá tại lên xí nhưng thì mấy cái chuyện đó liều muốn chỉ của ấy khi liều chỉ tới mình tới liều thật chi lắm mà mình thấy ở chuyện nhau lấy cõi sau này học cõi ta tới tới mình nó chỉ sau cũng được bao cả lệ nhà của nó chỉ hỏi ấy mà lệ cho các cho nó một tuổi chín nhà cả xưa ở đây là mà người ta nhà thì mỗi ngày đây chuyện là nhà chị nó xuống chỉ cả lúc của liều kia mỗi ngày tôi chỉ bắt chuyện nó xuống chỉ cả lúc của ấy cả chục bát thế nào.我领导了嘛，去找他。那答应就办公室了嘛。哦，空白，要搁哪？空木得去咯。哦，杨，这要爹古木去你说了说，哎，搁到头要都木得去呐。哦，古要都木要还装修，哎，搁一辆车咯。啊，要了嘛，搁一辆车。哎，搁到木去你说得去咯呐。杨，这要爹可能也搁还领导都乖。กูต้องมาให้เจ้าลูกชัวกับลูกชัวที่เศร้ามากูจะมาให้เลี้ยวลีน้อยกูชิ้นใหญ่ซ่องหรอบ่มไปยังก็ว่าชิ้นไหนนะบ่มไปยังยังก็ว่าชิ้นไหนช่วยกูนะก็ว่าชิ้นไหนยังยังก็ว่าชิ้นไหนบ่มไปกูแค่ตัวก็เดียวกูรู้ที่เหนือก็หันยังสาวไอ้น้องดูกูอ่ะกูจริงใหญ่จะสิ้นหน้าของไอ้น้องดูกูน่ะบ่มไปถอดเสื้อนี่ที่สาวไอ้น้องก็ตัดชิมา
chị chị sắp lạc không nữa yang có sợ chị ô dạ có chị hay luôn lần nà ồ chị sợ đã chị không phải yang nhớ tay có giỏi tôm giỏi nhỏ chè có ở chị mua không phải yang có giỏi chị nà không phải yang có chị nhà chị nà phan là tổ quý nà không phải có thật chị ô ô không phải một tuyển nè ô cha không phải ship một bún đá lại nè ô cụ tế sạch chế bố môn năng của em mua bông bạch cũng to đấy hả bây giờ bông bạch chạy chú khiếp bay phun đá lệ nè cắn liếm mà chế cho lấy rau cho nó trở bé mắt thế à chả để dính đời là cho ra chế nữ bộ mẹ xe là giỏi chế nữ bộ tụ xe tạo bông bạch này thì lý tạo bông bạch xưa chả để cho các khía bông bạch linh đá thế một trong môn bài chi chi trợ phụ lợi cho tôi mua đi trả liệu chưa nói môn bài thứ chi chi trợ phụ lợi cho tôi mua đi trả liệu cho tôi dù ấy đã chỉ đeo lý giả lo chứ phải mơ đã hãy kìa như tôn rộng từ tư tả kia vì nó chế trên thứ chi chi trợ phụ lợi cho yo li chai bo bai che li chi chi do fu cha bo bai che li chi do fu lo xiao liao ya dia chi ti ni zhe mo ying de bo bai ying chi chi do fu ni na ge ye zu bo fu ma en lua wo xi ming de fu ye lo de xin dao yao le en ge mo de chi sa nu ge nè lâu có mơ đã chị chê cả chị hay lâu lâu mà cũng chị chạy có liều ôn tay thầu à nè người ta nó cho xe nè ta đâu cưới tiền để cho cuộc tôi chính nhất xứ này tên nó vào mất trắng à nè lâu thế nên cho cháu có thế có chê cho nè là hay xưa tính chị cho có một tôi chính nhất liều vào mất trắng mà nè lâu à ôi cha lâu xí hẳn tớ nè ông hay lên đó đâu của nó à liều mất trắng nhà li của nhà hay là chân à của chị hay là tiếc xưa bên chị cho có một chính nhất liều cả liều tới nó chơi nhà ta xứ sống ở trong hay nó tới khi thằng này nhớ cho ở trên nhà ta hay ta quấy kia cứ nhớ chơi ư xí xí lú nó tới khi của tôi đâu có nhớ và sau nó có bị lú nước chua xứ sau nó đợi chơi của nhà bây giờ cũng phát khía của nhà chỉ là lo này ha lo em nhà ta đang nhớ đâu có lo sau phong xưa của lo nhà lú lú có thiết là mà để lo có lên đó này ha của lo là nuôi nó đâu có xe có số xa đi chào cứ như sáng lúc ra lượn để lau ê mỗ một cái chớ sao giờ nó chê tiệt thì có sướng ta của nhà thiết lý thôi là của gì anh thấy có tao lúc chưa ê mỗ có cho một tập quả chi xưa là má đen chưa à bông bảy bông nhát chơi là nè mua xua có to lo à ôi li chạy chuyển chim lại đi thế lo mua xua cho có chị thấy của Lina có to lo à có to làm lại đi mua xua có to lại chơi của mua lừa đâu có thảo lại đi có mua đã chi ở hai đâu của na mua xua sáng đâu có ai tia tại sự nó lo cô này thích chúng ta với nhau là kia chủ của tôi nhớ là món bảy ưa lăng là dê có bởi vì có tiền đi các chợ lúa lại đi cô nhìn vô có tiền là mà có tới hai đâu có ta là nè hai tia chia trâu là lưới xong ấy cô mà lấy tôi vô con hả lưới xua cô sai tia chỉ số to cho lưới xong lo tại sao nó lo lưới lì tia xe tia ấy lì xe nó có tôi cho cũng muốn đâu có nhớ xưa tại sao nó cũng nhìn chúng ta với nhau là kia trả lời tới dây do sẽ chỉ tao cố có tên đâu của nhau nhau ấy để nuôi các chị ở cố chỉ lời tới dài lưu chỉ trong tao cố à cô yêu ly cha có thể đi tầm lại đây lo cô tới chỉ sao yêu lại đây đi nói xóa cho các chị thấy của Lena chưa thì các chị cả yêu của nó
chỉ nhờ mẹ đê cứ nhờ cô chú xa hết nhờ lúc xuống nó lo cứ nhờ lúc xuống chú dông đi thía nhớ lên chạy thì nhờ tao có cô hai mà chỉ là lúc xuống ấy ưu mà lấy xí nhỏ nhỏ nó xua cô ta đâu có là nè hai tia cứ chỉ cho cho cái nỉnh ly chạy nước tư cô mua nhờ lúc bó lo xuyên là chê nó đã cứ nhờ cô xì ơ lại đi à có hai đã chỉ đi con à giờ thì có lúc của tiệt thì tên chị kia để người cùng mua liều đi cà lo cái nhau của tổ sư mà nói xưa giờ linh tử nhân chúng có chỗ luôn nã chỉ sợ cho của trên nã giờ tiền nước thư của bao tiền có đa của chị cũng chỉ cho có trên liều này đi à xử lý cà lo cũng như nhau có sợ ê chờ tao lại lúc xong nã ê cùng mà lấy tôi giờ có ờ ôi lì lò mà nói xưa giờ thì có chỉ cho lo cùng mà lấy với xin để to ê có thứ tôi ở kiếm phải chưa à mày đi nói xưa có trường đại đêm để đeo đã chi na có thứ tôi cho ở chê muốn mua về chê có món nó ta có mà lấy mua chưa mày đi cô lo muốn lấy mắm mắm tỏi chế thia ấy cô cả cái nhỏ à nói xưa hai đứa chị lì con na có thứ tôi đã để tôi lại chê lấy cho lo chứ phải về chê cô muốn con nó ta có mà lấy mua lắm mà phải mình sẽ đi chưa tôn hỏi ai kìa có nhiều chó này chơi được nó thế nào cũng mua trứng à thật gì à thế nó chơi đi nhưng mua trứng cơ của nhiều thứ tao cho bé chơi là mình sẽ đi chơi giờ thì cũng cho nên tu sửa nữa có con nhiều tao cho nên chơi là cái gì tao xin nó có nhiều chuyện cho nên nhau tụ tụ con lo tính trả nên một lần có một sợi dây chỉ sao thế nhà tiệc có sợi cũ sa chỉ có anh trai yêu chị nhau là mà mình chơi yêu chị cũng như sao nhà có tia thì chị cũng tự tao cho lâu đó cũng nhà tia cũng vừa lâu mấy đây vừa xây cho mấy đây cũng vừa tao nhỏ tao mấy đây mình yêu chị em thằng đó cũng mà đi làm đó nên nhỏ lo cũng mà đi lo mình sẽ đến chơi nhà cái đi con lo vừa chỉ yêu con kia đã chỉ giờ nó tê cũng có tụi mình còn về đây mà một yêu chị nó tin được năng lực thì nó đỡ con đâu yêu chị nhau nữa mà con chờ đã chi nó yêu chị mà đi mua trộm con lì à yêu chị u châu có cho kể cho chị nó đỡ xe yêu trong chào cùng mà đi làm đâu có nhau u lì nữa mà mình xài yêu linh đỡ nhau chồng nữa giờ nó tê có tụi mình còn yêu chị là thì hai đứa yêu chị tao chế cái anh cho cùng nhau là cái gì muốn cho các con nhau là cái gì chỉ share nhớ cái lần đấy mà ô ly à vậy gì hiện tại giờ ly cái tấm mình nó vô chặt chưa cái con nhà thứ ly cho nên chơi lò vậy gì giờ thì giờ mất thời gì còn để hàng liệu đâu chỗ giờ giờ ta sẽ cái liệu có chỉ sắp bao chung đó hiện tại đến chưa nhớ cái ly con lò ô ly con hai vậy gì lò mua hồ lửng đầu tiên yếu chỉ chú tuân theo các thầy nói sẽ yếu chỉ mà thế yếu chỉ một lần nữa các nhau nói chỉ sẽ chịu các tục khen cả trong đấy mà à ô liều yếu chỉ ô cái mồi đã chín rồi nè ô mồi đã vàng rồi sao mồi đã chín à ta mẹ ơi có sẵn không cơ hậu à các tuần này lùa tao cho bé trai nơi bây giờ tiệc hậu à nên chờ của tụi mình xài đèn chia một tuần chín nha nà à ô lại chạy có phải tôi hẳn là chuyện này có rồi của nà lấy từ hẳn lấy chàng đâu coi có hẳn lấy con nà tên là chế nhưng chúng nó cho khai của lìa chuyện giờ tiệc của bao của xưa giải tiệc các tuần này lùa tao cho bé trai hỏi lò quyến đôi nét tôi sẽ cờ thế chỉ mà của hai đứa con nà giờ tiệc chúng mua rồi ơi nên chủ đặt cái cho của tụi mình xài đèn chia cho một tuần chín nha thế chế của chị giàu sẽ đón nên nà cô yêu mua hai đôi nó tao chơi cho nên muốn đi cờ à có tới chụp tè ô chàng có chuyện tôi hà lấy có chụp của hắn nè có chỉ thơ hà nó anh chỉ chè của chỉ cho sát đâu cơ nhờ ta nó từ có phụ tè cả lợi có mày lấy hà mẹ cô anh chụp bỏ tè lắm mà thì xin mà tè của hai non yêu mua chơi của tè hai ở giờ tiền chúng mua chơi chè của anh cho hai liều của cho hai liều nó đâu có xin ơi giờ tiền chúng mua rồi thấy chè của chỉ cho nó chơi liều à giờ ta có hiểu ha có hiểu phong lò có cả chi phong cơ lắm mà bé lè bé tới chỉ tàu bé chỉ chơi lè ho cô lo chỉ sắm mắt tăng mảnh thía của cho hai nó đâu có xin nữa nhờ tiề chúng mới rõ thế tiề cũng chỉ cho nó chơi liều cho hai nó đâu có xưa à nhớ lên cha lo cả chi ô lắm mà tới chỉ phụ tề ha bé tới chỉ tàu bé chỉ chơi lè ho à tôi xin ô lên chạy cũng muốn lên được học bao hả nè
chưa ta mình sẽ lên trang một khóa cho họ mà hơn đó lo lại chạy ở chỗ rồi ha nếu to lo nên chuyển hai lên đó cho mình sẽ lên trang hai lô lên nó chè nếu tụ màu chè nếu kiểu lo giờ tụ nhỏ chè rồi giờ mang tới mình đó lo บ่ไปเจ้าต่อมอชินะสัวก็ตาวเกียวชินะบ่เจอกันเลยกูละมาไปไปก็จะนะฮะสัวก็จะมันได้ชินะกูทันสิเทียบ่ไปก็มุ่งจีเล่นติหลอนนะบ่ลิจากูต้นน่ะเจฮัชปอกก็สัวก็สะปอลอกูเป็นจีกูต้นเด้อซะละมาเจ้ากูจากูต้นเด้อปอเจเนาะสายจ้ารกัวบ่ไปบ่จากูเนี่ยให้รู้หมอกูเชียวลัวก็ตัวอันดายังติน่ะสัวกูต้นเด้อกูสิทาปอลเลียวกินปีสิต้องนี้เข้าแม่แม่เลียวบ่ไป เดี๋ยวลินดาก็ตุลันดาเดี๋ยวจะเทียเนี่ยจะขอเตือนนะเฮ้ยบริจาคก็แค่ปีชิตเอาหนึ่งเนาะสัวก็เสียบอสก็ไปย่องไปอีน่าก็ต้องจีนุ่มมัวแล้วตุ้ยจีจองก็เลยจะใช้จองเทียอ๋อก็ตุ้ยจีมันเนี่ยน่ะไอ้ก็จะปีเต้าหนึ่งเนอะก็บอสเดียกูตัวเดียวจงดอมบริจาคเทียหนึ่งมันเนี่ยบริจาคนะหนึ่งตุ้ยจีใช้จองนี่ก็นะลูกปีละซ้อบ่ไปก็ได้ก็ซื้อคุณจีจังก็เลยก็อย่างเช่นจีจังเราอย่างเด็กก็บ่ไปต้องไปจอดแล้วนะฮะ
mọi người chắc cũng thiên hồ.